Praise the Lord, ani Kristo ni takuk tei bukuk song, pilanang ketang keplai kaito no hambai maruo tinini o jarak kahamno anu hai na hai rupimani bagai. Tinini kok tishal, belai nangkuk mani kok tishal, 30 tarik November 2025. Tinini o kok tishal ni bising tei jeng naising mani molo haplai ka. Tai o naising mani mol jeng tamo abo kaham kena siwo. Naising mani gangke Jisu no naising lai mani. Dai tinini o kok tisalo especially reading rock chungno bebak no phunogai runai. Puilani porima chung nugo Jisaya diari becapni 2 1 ni simi pas. Tai second reading ke chung nuknai tamo khe tongna nangnai. Rum chapter 13 11 ni simi 14. Tai chung Gospel leke nuknai je Noah ni salo borok sakno tiar tongyani bagai borok mathang jagya engka aboni bagai bahake tongnani nangnai akai toni sal bupuru phainai abno tei sajaka mathai 24 37 ni simi 44 jeng tinini o reading rokno diawi nailai. Praise the Lord, hallelujah. Ani Kriston takku bukurok tinini puila puri mawo jeng Kenawi mano, tai nugui mano. Ang joto reading bebak no description no renai norok arah habui puribui tidak sakno tiar kelai mano. Jise diari chapter 2 verse 1 to 5. Aro ceng tinini puri ke nugo je Israel ni bororok khatung khaja ke borok kaitor ni thani phailai mani. Khatung khaja ke subrai ni thani phailai mani ceng nugo. Borok ni samung humung yakarei khatungai phadi ceng subrai ni thani se thanglai nai bose sungno mathangnai bose sungno phioknai te bini kokthai bese ceng kathang tongnai nei borok a hathai kuchugo thangmano ceng tini o porimawo nugo puilani porimawo oro ceng nugo hake ceng bini lamatei himlaiwana Oro Israel ni borok sakap kaitor chungno je phunugai remani a lama tei chung himlaiwana tei chungnugo o Jacob ni bosong phaidi chung subrayung ni pohoro himlaiwana subrayung ni pohoro himlaiwana nesao ani Kriston takku bukurok borok aro nukha chung Israel ni borok phaidi chung bini lama tei ke himlaiwana phaidi o Jacob ni bosong ni borok bini thani thanglagi poroke tonglaiwan nei chung tini orok khnao ani Kriston takuk tei bukro Israel ni borok joto joron borok ni bkhawo khatung khaja angwo kaisano tam kaito ni kokno je borok muito khlayo te kaito ni kokno je borok ni langmao palayo apur borok khatung khaja anggo tai chung saimano tini ni o naisingmani mol kasung Jisu no naisingmani Israel ni borok joto jorawono borok masia bufro phainai ni naisingai tongo joto diari rokno sajak je masia salsa phainai bose borok no muthangnani lamaranai hinai tini o Israel ni borok khatung khajake a kaito ni kokno borok ni langmo mani wi tongo te kaito ni a phurngmao borok himi tongo tamni bagi himale borok kaham kono saimano kaito ni kokno khnawi tongmabai bini dagima lama tei himei tongmabai tei pohorok khe tongmabai sumsokno yakarei tomung chamung hameno yakarei tomung kahamot tongmabai Israel ni borok kaham kono saimano omo haike se borok kaito no yachagi nei manai amo haike se a phaina hnai masia no yachagi nai manai nei borok ni bakhao sajak tei borok ni bakhao akaisa kok poito tongo. Praise the Lord, hallelujah. Tinini kothuma kahambai o puilani reading pori laijakno chengnuko puilani reading okha borok tiar ngai palkhe kaitoni bskango ka phailemani tei tinini gospel ke chengnugo oro Jisu nuani jorani kokno saka tei borok ni sajala bahake phainai ok kaitoni sal bahake phainai abono sung tini khnakha Gor Jisu kaham ka saka je nuani jorawo Noah angka gangke bini nukung ni borok no tuyei bo o rung kotor mas namui tongo tiar ngai tongo kotor rung je kaitor dagi jakma hai khlai tongo kaitor je
khlaidi mano khlai tongo je phurungmana mani ui tongo bebak no khlai tongo apro borok nuano nasigi menilayo na hadi a borok le tong thogei se tongai mano khatongoi se tongai mano enjoy life tongai mano but na hadi a bura bobini besa botine tui room se tangai tongo apur borok tong thok tok cha thok tok chalayo nunglayo berelayo buitali buitala anglayo borok buthalayo shikok ngo buino thokai chao buino tatal kok chao buini bihik no nawo buini busai no nawo asake sumsok go kelegit tongo but borok saslap manlia o jepro watei phaika salbrichi tai 40 din tai 40 horwati phaika apro teilomi phaika apro jotono lomui thangka tai jotono thibaika apro tiar tongnai nuwa tai bini nukhongni borok singse mothang jaksiwo abon bagini tinini gospel obono sungno haini moitu khlairo haike huske tongdi tamni himke norokni subrai bufro faino abo norok sawi manya okokno muitu narakdi shikok bufru hafaino abo nokphang sawi manke bo sisawi tongai nogo shikokno habruglak hake aboni bagaino norok tiar khe ma tongnai tamni hunke phaigla khnei tongphuruno borokni sajla phaiwano praise the lord hallelujah tamsaka huske tongdi subraini sal bahake phaino abo ke baphono sawi manya o sungsaro tongnai borok ke baphono abono sawi manya kho but sung sawi mano je a bible ni kok ni mote tingan ke abo shikok hake se phainai ni saw or jisu kaham ke example nai saka jodi nok phangsa shikok bufro phainai ni saman khangang ke bo sakno tiar ke sisawi tongma bai a shikok no bo hapnani ruglak ni saw aboni bagini tamsaka aboni bagini norok tiar ke ma tongnai so jisu ni sal subrai ni sal shikok hake ma phainai tabu nung ang poito khainai ni samung bahai Israel ni borok hai ingani nango Israel ni borok hai ni saka phadi chung pohoro himlai siwanam phadi chung subrani dagi ma tei tonglai siwanam phadi chung hamjak lai siwana chung phadi nakar lai tonglai siwanam kai to ni buskango phadi kathar ke tonglai siwana hanai saka abono at best je subrai phainani salno naisingai tongmani tiar engmani abono best ani kriston takku bukruk tinini reading sungno obono moitu klairo tiar tiar engna bagai chungno moito klairo aboni bagani kristoni takok tei bukuk song tinini gospel sungno sauje borok ni sajala bufru phaino sung saimanya haipano tiar khe tongdi nung tiar khe tongkhang kase a borok ni sajala no nung yachagai nei mannai ani kriston takok tei bukrok tinini ok Sunday ok koktisal tini suno khaton mani koktisal nisau aboni bagai phadi chung ok Christmas palainani sekang chung sakno tiar khlailaibana tinini o Sunday ni simi phainai Sunday jora khatungei chung kaitorni a kokno muito khlai tonglaibano aboni bagino sungno saw khaton matamo ang English by koekta point norokno porui kowro by sai khnarumai God's people are waiting people kaitoni borok ngka naisingnai borok sehno chung kaitoni borok jisuno poito khlai chung kaitoni sajak sajalangka chini samungka kaitono naisingnai borok se sabno naisingnai asubrani sal bufuru phaino nei naisingnai borok se chung asubrani sal bufuru phainai nei naisingnai borok se abuni bagini tiar nani nango second Israel people waiting for Messiah Israel ni borok Messiah bufru phainai nei borok naisingai tongo sakno tiar khlai tongo sakno kathar ke tongo sumsok bai hakchal khlai tongo tongmung kaham tongo kubui lama tei himo pohoro ke tongo ani kriston takku bukrok apuni bagai nung tabuk subrani salno naisingai tongkhang ke nung bo sakno tiar khlai di sakno kathar ke tonoi praise the Lord hallelujah the hope that God keeps his promise aje sini tani khaton ma tongmani khatung ma hekaba asa kaitor bini semai bini kogrmano bo narak nai no bini kogrmano bo narak nai
bo masia rohornai bo bini bisingtei muthangnai bo bini bisingtei borokno phioknai bo bini bisingtei borokni sumsokni yakni katerunai okokno chung khatungoi tonga nango kaitor o je kok rumano bo bebakno khlainai nei chung khatungoi tonga nango aboni bagino subrani sal phainai o phainano chung khatungoi tonga nango tei khatungmai bai simia sakno bo tiar khlai tongani nango. Praise the Lord. Hallelujah. Tabo ang norokno khaton mani kok tai kaisa abono sana muchungo. When life feel heavy, God's promise become our strength. Jeprusini langma hilik bai poja bai hilik ngai thango. Apuru kaito ni a khaton ma chungno phanruo. Ani Kriston taku bukrok o sungsaro tongai nini poja hilik ngai thanai nini langmao ekdom jungjal tektorok phainai aipno jepro a kaito noi thani nang khatongai a kaito no nang asa kaitong hangang ke a asa klaiman aboni ni kaisa phan ngai phayo asa kaimani ni thani phan ngai phayo aboni bagino sung kaito no khatongai tonga nango sung kaito no sini khaton ma rnani nango techeng khaton ma tona nango sini asa tongnani nango tai muitun daragdi when we don't see answer God is still working behind the scene jebrusung naitugo answer jebrusung naitugo kaham jebrusung nayo bobok kubui apuru jorosung naitugui maindia chung nugi maindia but muitun naragdi kaitor nini uklogo aprubo samung khlai tongo ingimano nung 2 bosor surimen taupon kaitor nono utor riakho but tinini kotoma kaham suno muito khlairo kaitor druk ke nini uklogo samung khlai tongo. Praise the Lord. Hallelujah. Aponi bagan Kriston takuk bukrok khatung di sung o Christmas ni mol no naisingai tongmani abo sudu serai Jisu no naisingmani kokya abongka Jisu phaina no naisingmani se o subrai ni sal phaina no naisingmani no aboni bagino sakno tiar khai tongnani abo belai khana important tekisa norokno sanani muchungo o kok ngke abose surima kebang khaina nangnai tai sung sumsok ni kha kipilna ni nangnai tai chung ketal bukha snamani nangnai hakese sung Jisu ni a salo chung bono sini khao lamsogoi mannai tinini second reading Rome chapter 13 11 ni simi 14 oro kaham ke norok khanadi angjas poriwi simi thangnai a porimao no norok kisa kaham ke khnawi nari je porima bani nang bujiwi thangana norok omohai mase ma tongthai tamni hinke tabuk bubotei sal abo norok sawi mano norokni sisana jora sokpaikha tamni hinke chung puila poito khlaiphru ni slai tabuk chung muthangjakna salse tebo sampakha hor aitutui engkha sal phaina naika phadi chung munakmao samung khlaima rokno yakarlai siwanu pohoro choba nanglaina bagai daseng yago nalai siwanu chuak nengai jurang waijalaiyawi buitala inglayawi sak tongthok tonglayawi bulai toklai inglayawi musu layawi phaidi sung salni pohoro tongnai rok hai kaham ke tonglai siwanu hake subra Jisu Kristoni daseng yagau nadi sakni muchungtui tongna bagai tomung hamya tongna no tawan sokti. Praise the Lord. Hallelujah. Tinini reading sno muito clairo chua phegei ta tongdi jrang ta waizadi buitala ta ngdi buino ta musulaidi tongthok cha thok gai krungai ta tongdi tai tamsaka bulai toklai ta nglaidi tai tamsaka pohoro khe tongdi abun bagina laso tamni saka solomtia pol haini saka sakni muchungtei tongna bagai tomung hamya tongna tawan sokti o sakni muchungma tei tongnani a tomung hamya no tawan sok dini saka sino sakni muchungna hamya tamo tongna chana muchungmani nungna muchungo tongthok tongna muchungo berainani muchungo kaito no khibui joto samung hamung khlainani muchungo
Abon bagi ni saw nini bekhani ahamya wansuk mawo neng takalai di. Abon bagi ni Kristo ni takuk tei bukurok tini ni o kok tisal ni reading. Abon norok no ang sana ni mucung ko khatungui tong di. Khatungui tong di je kahitor phainai salsa. Khatongma nini bekhawa tona nangnai. Khatonma asa tong di je kahitor phainai. Bo bini bororok no methangnai. Bo bini bororok no pohor ni lama renai. But bini hamari noi seng yachak nani sekang chini lang mawo seng sakno tiar ma khainai. O solon tia pol muito klairuo sumsok bai hakchal khai tong nani bagai. Tabu Jisu tini sawo pohoro tong di sikok bufur phaino norok saimanglak huske tong di kai toni sal bufur phaino abo seng saimaya ni saw. Abon bagi Kriston taku bukurok phaidi sengsi ni sakno tiar khlailewana o tinta kokno muito naradi phaidi sengsi ni suri manote ba kebang khlailewana te kesat point muito nardi padi sini sumsok tomung rokno khibi wei kathar ke tonglaiwana tai 3 number muito nardi padi chini bekhano cheng katal khlailewana omobai cheng jisuno chini langmawo yachagai nai manai ani Kriston taku bukurok o koktisal ni hamari norok ni nukhungo norok ni mothawo tai norok ni langmo phai tongtong tai kaitor norok jotono hamari khlai tongtong